Magnano mbola tsara antsika jiaby. Wassalamu alaikum. Amty tolatolakandro aminay aty baka fa rivariva amintsika agny tanàna agny. Isaorako aloha zoky dama tariky maleo hoe iara-iakatra atsika ho zizy sa iaraka ijotso, iaraka androso sa iaraka isososo. Agnatin'ny hira igny maro raha nivolagniny mazava tsisy kiany. Eto dia miara miondriky amin'ny alahelo amindreo rahalahy zay ndosany fahafatesana tagny amin'ny faritry Anjozorobe igny, ary makahiry ihany koa ny fianakaviana malagasy araiky atsika, malagasy tany fiaviantsika Madagasikara antsika jiaby mararinareo mararinay, tsy atao tsy hiara-iory aminareo amizigny. Zegny ny amin'igny fa tsika tsy andeha hagnano kabarobe karaha nga président hoe tsy ambelatsika ho zizy malagasy sa malagasy mifamoana. Adignan'ny président fa leran'ny mpianatra mitaky hakindreo, anao magniraka malagasy mandeha mamono mpianatra. Adignan'ny président fa leran'ny vahoaka mitaky rano, motro, tsisy, tsy mandeha, anao magniraka malagasy mandeha mamono malagasy karaha ro mitaky hakindreo. Ambelako arigny anjaran'ny président mandinika raha nivolaigny. Igny tsy dirako laly fa nakafo fampitsarovagna, ampatsarovako anao président. Anao koa maefa malagasy sa malagasy tsy mifamoana, ambila malagasy hitaky ny marigny. Tsy ny fitakian'ny malagasy ny marigny any ampiongana anao. Anao koa matoky valera, matoky fitantagnanao fa madio président. Ambila vahoaka mitritry, mitaregny, mivolagna. Fa aza menasegna, aza samborigny. Malagasy sa malagasy tsy mifanambotra. Ary malagasy sa malagasy tsy mifamoana. Fa matoro mifamoana mifanambotra. O raha. Matsaborina manena omby avako. Matozy maloto nisy raty io. Bon, en bref, za tsy mitodiky koatsy Ambariobe parce que io tanànako. Mitodiky Ambariobe za fotony zany ihany marandraigny. Tsy ataoko hoe marandray fa matsantsagna zany fô igny. Za tafitokiky. Tsy haiko na magninofy za, na hoe diso za aitsia olombelogno za mandeha tany lavo milolo alagnitra za leny. Ny raha tiako volagny ny hitako marandraigny zany nahita monsieur Vita Gilbert, monsieur le maire. Nagnano volagna izy fa hoe agnamboatra lalagna agny andavako tokony antany mandafo kakazo, mandafo tsy haiko vato, tsy haiko fasiko izy teo. Fa mitete zegny olo mandeha agny mivanga fasiky, mivanga vato, tsy haiko mivanga kakazo izy teo ke lalagna io koa fa sara magoatra mampijaly vahoaka. Monsieur le maire. Monsieur le maire ny Ambariobe. Monsieur Vita Gilbert. Dimy taogno anao teo. Za tsy mivolagna hoe tsisy raha tsy nataonao. Nisy raha nataonao. Féliciteko anao, zandrilahy. Isaorako anao, zandrilahy. Fa le mavandika zato zalahy. Magnino manareo mpagnano politique mavandy. Aza toa avandy monsieur le maire. Olo koa fa nipetraka hoe ben tanàna dikan'izay anao soja be ny Ambariobe io. Fa zay kaza vandesagna monsieur le maire. Nampitokiky sara ny volagninao niany. Samboriko amin'ny vavanao boka anao raha ny volagninao niany marandraigny maire. Anao nivolagna fa hoe volan'ny la mairie madiodio andeha agnanaovanao lalagna ambany ary. Monsieur le maire. Dimy taogno anao teo. Anareo ne mahazo vola anareo amin'ny la mairie.
igny le vola azondreo baka amin'ny assemblée baka amindreo député bakagny anareo amin'ny OMC mpitantagna igny ary anao ben'ny tanàna chef ny vola igny CLD gnarany. Misy koa gn'abony CLD ny atao hoe PIC subvention agnarany. Misy koa le araiky FEC zanaka anabavin'ny subvention zegny. Anao boko mivolagna fa vola madiodio la mairie. Monsieur le maire oh! Enay tsy asanao maire magnano tatitra amin'ny vahoaka. Koa misy fisian'ny vola amin'ny la mairie. Misy fiboahan'ny vola baka amin'ny la mairie andeha ataonareo amin'ny vahoaka. Fa aboazy baka ty valeran'ny vola ty ato. Andeha anaovatsika raha karaha zegny. Zegny atao hoe olo mitantagna. Monsieur le maire oh! 10 taogno anao teo zandrilahy. Zay ka zany da fosanao piso nefa ny jabaty agnaty goninao. Asa toa zegny vahoaka Ambaribe. Aboazy mangarahara. Koa boka vola madion'ny la mairie aboazy ty vola ty baka amin'ny la mairie ty fondekesiny la mairie andeha agnamboarane lalagna io. Monsieur le maire, za koa tamin'ny placenao 10 taogno teo, za tsy nagneky 1 milliard tsy ako firy tamin'ny la mairie tao, tsy nameko fanjakagna foy be parce que io volan'ny la mairie. Nagnino namezanareo tagny 1 milliard tagny volan'ny la mairie tao. Tsy nisakinao ny volagna zegny, tsy nisakinao nagnambara zegny, nasitrikinao ro namagna miara-miasa mpagnano gazety namagna Antananarivo nagnambara za raha zegny. Ary raha zegny n'olo jiaby Ambaribe teo. Volanareo tamin'ny la mairie n'Ambaribe 1 milliard et quelque nampangaigna Antananarivo parce que fa tsisy vola finance, tsisy vola banque centrale, tsisy vola trésorerie. Asa mavandy atsika zalahy. Anao ne soja be ny tanàna io, anao ny hoe be ny tanàna. Zandry zarga. Atsika tsisy ratsy ny fanaova atsika fa raha tsy tiako anao mavandy. Zay. Anao mavandy fo tsy tiako aboa mangarahara. Télévision ne mbodi-tragnonareo amin'ny la mairie io nagnino anao tsy mikoragna amin'ny télévision? Aboa hitan'ny vahoaka, hitapoko. Hitan'ny Ambaribe volan'ny la mairie marigny. Fa hoe volan'ny la mairie. Zay ne tsy contre la mairie misy vola. Fa la mairie koa nisy vola piasan'ny la mairie tsy nijaly karama. 25 les 25. Fa tsy les 25 karama, les 6 versenareo, les 12 les 15 piasa mazo karama. Azafady monsieur le maire. Ambaribe volanko zegny. Ro io fonctionnaire. Ro io titulaire. Fa ro tsy olo politique mandalo karaha anareo amin'ny la mairie io. Anareo ne olo mandalo. Fa ro kasa-pijaligna amin'ny akindreo, anao vola misy vola tamin'ny la mairie andeha agnamboaragna lalagna. Zay tsy contre ampodiko fa aboazy mangarahara. Zay mahay misy volan'ny CLD, misy volan'ny PIC, misy volan'ny FEC. Ke nagnino tsy aboakanareo? Nagnino tsy volagninareo amin'ny vahoaka? Asa atao karaha zay vahoaka monsieur Zandry Gilbert Vita Zarga, maire n'Ambaribe. Azafady Zandry, za tsy ampivolagna anao fa niany ty hitako tellement nagnadokitry vahoaka loatra anao. Aboko tagnatin'ny interview-nao anao mivolagna fa hoe mba ialagna am'le lalagna tery embouteillage.
monsieur le maire, fa ela zay ateto nivolagna, za agnisan'ny nivolagna, ataova plan urbanisme karaha taloha Ambarivobe, poaha adosoa hakinao asanao mahabe ny tanànanao, io mpivarotra korontagna eraka ny trottoir eraka lalagna jiaby io, igny mijotso mahazo andavako toko i fa tsisy lalagna. Miambigny misy raha mamono olo folo, roapolo, telopolo lalagna io zay narovagna adoso io. Monsieur le maire. Bonjour Jean Soumaïl. Non, misy be ny tanàna magnadokotra olo baka Madagasikara ao tsy mamango aminaka bako mavandy. Adosoa nosy be fa tsisy trottoir. Déjà tanàna fa hely, trottoir tsisy, tsy sakinareo magnadoso korontagna eraka ny tanàna. Bajaj tsisy contrôle. Capacité tsy anagnandreo. Code de la route tsy haindreo. Fa firy mbambara zay maire 50 pitrano teo mbo boazako sakinao volana hoe firy statistique nivonen'olo amin'ny bajaj Ambarivobe, firy statistique folofolatin'olo amin'ny bajaj midriky l'hôpitaly. Fa ela zay teto nivola monsieur le maire, bajaj io éliminenareo fa io mandrobaka nosy be. Bajaj maromaro ny ampiondra, nde olo fa vitsy aby olo miondra bajaj. Ho avy la rentrée zao io. Miambigny mpianatra folahin'ny bajaj koa nareo. Tsy le fitadiavam-bola ny problème, fa asiava plan urbanisme monsieur le maire. Oh, adosoa ravagna regny mpivarotra jiaby ambala katakata amoron-dalagna regny, adosoa afindra. Oleky tamin'ny siramamy zarenareo samy anareo, azonareo ataony magnamboatra bazary malalaka amin'ny lalagna sirama mandeha manjary igny ane. Azonareo naovagna tsena igny agny reo mibalabala. Fa tsy etanao nivolagna aminay amba evitegna amin'ny bouchon, amba evitegna embouteillage. Embouteillage nino evitenao? 10 taogno anao teo zabo amin'ny rond-point io. Milamigna amin'ny rond-point io. Rond-point elo to tsy voarangenareo. Anao mandalo baka amin'ny rond-point io mivadika anao mandeha bazary andrefato, mahazo hall d'information jusqu'anao avy à la batterie, tsisy trottoir monsieur le maire. Nosy be fa tsisy trottoir. Raha important ny tsy anareo e. Anareo lerany olo magnamboatra trano, enareo milingilingy mandeha magnatony tompony lakoro, izy agnamboatra trano nany, mila mangala permis de construction, apita panneau amin'ny lalagna andeha amboarinao io hoe otrino subvention teto, baka iazovy main d'œuvre. Zegny ane lalagna magnamboatra raha monsieur le maire. Ataova plaque maventy hitapoky hitapirenena, ty lalagna ty tant durée atao eto, société zegny hoe magnano izy, main d'œuvre fulany, rayano entreprise, subvention fulany, vola andeha anaovagna izy tant de millions ou milliards je sais pas. Anareo 10 taogno io ne mahay asa io fa tsy zay tsy mahay koa andeha mpianatra anareo zalahy. Asa fandesagna vahoaka zalahy. Vahoaka fa vahany mafy, fa mantsiny, tsisy rano. Mbola koragneko eo rano baka io, parce que nareo mivolagna hoe ino mba solution nao, ameko solution nao bako maire. Raha meky amin'ny mpiarabelogno ataova.
za tsy volagna lalagna tsy anjary mety ny ataonao fa kanefa kosa simple zala magnano plan urbanisme o leky tany siramana samby mangala papapapapa amboara am tany sirama tsena ho an'ny vahoaka zahako fanjakagna andeha hivolagna anao edy izy karaha amboarinareo sy ava plaque karaha ataon'izay vahoaka zay magnamboatra raha agnaty lakoronay miasa tragno miasa lakoro zay forcenareo magnefa tsy ako ino taratasy aboko mila petaka io permis de construction ataova karaha zegny koa arinareo raha ataonareo fitaratra ny apodiny fitaratra aminareo fa nareo fitaratra koa flou zay vahoaka koa ne flou e miala tsiny zandry vita zarga za tsy ampivolagna anao volagno parce que tsika olo mpinamagna haiko loatra fa solution meko anao zay ka zafandesagna vahoaka frère 5 ans anao teo ndre 5 ans anao fa lany anao zay miaigna amin'ny prolongation aboko prolongation tsy légal fa ny forcegna ny fidigna forcé tamin'ny assemblée tao prolongation nareo maire io oka zavany raha ko match football 90 minutes nao fa lavagna rango tamin'ny janvier anao zao raiky miaigna 120 minutes igny prolongation agnarany dikan'zegny anao fa tsy maire koa tegna izy fa noho le prolongation anao mbola io azavandesagna vahoaka aboahany mangarahara zegny ane olo même tantagny anareo ne magnaraha ivolagnana anareo nefa nanareo tsy matato volagna boko nareo manaminamitr'olo mikadragadra olo tsy zegny solution matoa zay vahoaka amitaregny mivola marary zay vahoaka e marary nde docteur fa tsy matary etigny ne akory mataony malagasy tsy famono noho ndraha ataonareo tsy mazava maty amy lera amizay vahoaka mampalahelo ay manjary mivolagna zay raha ataonareo tsy manjary zalahy magnova aboampanao io ataova fisy maventy hitany besiny maro ay sy ty mamboary ny lalagna ty azony masy ty ato main d'œuvre raha besorongola azovima entreprise babakoto ka ohatriny ma vola tiato vola tiato gourso afirma fanjavagna amboaragna azy tiato fanjava raiky zegny mangarara monsieur Vita Zarga monsieur le maire azafady volanko zandry apodiko aminao ndraiky za tsy mankaratsy anao fa za magnitsy anao mankatsara anao asa rebrepegna vahoaka misy vola anareo la mairie marigny amboara tanàna za tsy contre anao ne nagnamboatra SPPM zany vola zany félicité anao nagnamboatra raiky ary andavako toko CG agny igny zany volagna zany félicité bravo fa koa fagnamboatra raha ataova ara-dalagna aboaha vahoaka ny marigny télévision ne mbo tragnonareo io mere ambany bureau anao io ne télévision malagasy anao mandeha même pas 50 mètres même pas 10 mètres volagninao reo manafy journaliste io ry Zandry Bebel sy mivorongona azafady Bebely bon za gnanao conférence de presse tompon-draha zagnarin-draha anao tompony eo ataova conférence de presse mikaye journaliste roe telo zegny programme zay raha misy zegny raha andeha tao tititi vola tititi montant tititi zegny hoe
marigna ane za tsy contre volanao commune farany misy vola Madagasikara commune Nosy be io fa vola o tsy mandeha io tampoko misy vola bebe o manonga Tananarivo sagnatria koragna azafady aminareo olobe mitandregny teteka atsika io mbo andeha angery mila mangataka lalagna Tananarivo zay Nosy be angery io tsika mahazo mangery décentralisation tadiaviny vahoaka Ambario be io tanàna tsy tokony nijaly boko tsara ny nijaly fa tsy fahaizanareo mitantagna vahoaka mihina raha tsy fihinana non marigna ane zay za ndraiky Joakim e le transparence mangarahara mihitsy tsy haindreo parce que reo zatra mangalatra aloha tonga de borikegna koragna hoe zatra mangalatra misy OMC nareo azovy maro nareo agnatin'ny membre OMC io magnitsy mivolagna amin'ny radio télévision iny tsy andeha agnanaovagna kawitrim-body itezagna vahoaka ambaragna raha amin'ny vahoaka fa tsy isan'andro andeha dontsiky disaonga non teza vahoaka za mitodika amin'ny Cisco ministre nareo nagnambara fa tsy mandoa école mpanjakagna EPP CG lycée question apetrako aminareo Cisco anjaranareo magnapetraka amin'ny DREM anjarany DREM magnotany ministre ny fanabeazana ke reo olo fa nagnefa vola aloha rey ataonareo karakory volandreo fa maro mpianatra ray aman-dreny nagnefa noho ny zanakandreo tiandreo mbo hianatra anareo baka toujours docteur après la mort ataonareo karakory volan'olo fa versegna aminareo amin'ny l'école jiaby io ampodiana volan'olo ministre anareo fa niboaka fa nivolagna année scolaire 2024-2025 école mpanjakagna tsy magnefa CG EPP lycée ampodiana volan'olo zay fa nagnefa ampodiana anareo volan'olo zay fa nagnefa hakipandreo rango zay ne igny nagnifandreo droit ny zanakandreo parce que reo fa mitseky vola fa losin'ny sasany ministre vao mivolagna donc ampodiana vola ndao takeo volanareo ray aman-dreny droit nareo zegny ministre io année scolaire tsy aiky nanombo 2024-2025 EPP CEG lycée tsy magnefa after hoanareo Cisco igny teto misy volagna nataony zala raiky ao io ataoko zala izy olobe mavandy zala tsy tsara raha zegny ambarako eto sanandra olobe mavandy tsy tsara jirama raha volaniko zegny non marigny raha volagninao zandry Joakim e décentralisation io tsy andeha mezandreo Tananarivo anareo andehanareo napakaloha io fa nataondreo article tamin'ny andran'ny Ramanantsoa naboakako teto raha zegny ny publieko teto raha zegny décret io izy io taloha nataony la loi nataony fidignany labe nino izy io navy amin'ny Ramanantsoa teo navadiny décret pa io tsy azonareo koa décentralisation io reo madala reo tsara couillon karaha tsika je suis désolé amle gros mot afatsika draba
ro fa zatra tanànandreo maloto atsika mila maloto karaha ro koa non azo atao karaha zay le fiainam-bahoaka zalahy entre en parenthèse igny jirama hazalahy za tsy kajo volana tsara raha ianarana jirama nosy be volango aminareo hely karaha tobokondro zo zay atao ampitanàna magnano tour de ville tapakandra fo en voiture andra raiky zay mandeha bateau katamaran miodidigny nosy be hitany nosy be jiaby faria 20 misy aminay eo tsy vidim-bola rano rango ambario be ny ambario be faria 20 tsara ripy merci aminao maman 7 fay boka io merci ary 20 faria aminay eo rango na ambario be ny ambario be faria io tsara ripy 20 zay managna kaskady aboko zay managna bongo miteraka rano azy iza marodoka io nosy be mijaly rano ty le araiky tegna hoe mangetaetagna bony laka zegny tsy fahaizagna mitantagna teto anao monsieur le sous-préfet monsieur le préfet na nosy be andra vitsivitsy navianao teo frère anao nivolagna fa afaka fanjava zegny hoe rano motro mandeha ara-dalàgna fanavy pièce ho anao naboakanareo sariky vandivandinareo magnamboatra pièce vaovao magnano montage mandeha nivolagna koa anao taprès hoe fa vita moteur efatra sur 6 dikan'izay moteur roe mbola tsy nefa ambaraze monsieur le préfet ny tegna marigna problème misy amy jirama zay misy namany miasa amy jirama magnamia zay sy papa magnambara zay marigny raha misy amy jirama ny ambario be zay mitandregna anao monsieur le préfet parce que anao teto nagnano volagna hoe afaka andra karaha zegny tsy jaly motro tsy jaly rano atsika vahoaka ny ambario be firy fanjavany any nivolagnanao monsieur le préfet tsy motro tsy rano tsisy raha pari vandy tsy vandy ataonareo anareo ne mandry magnenako parce que gardienareo piasanareo mitadiky rano amy tomobily mba hoaka fa vahoaka tsisy tomobily hitadiky rano anareo vao marandraigny rano ladosinareo fa pare fa vahoaka tsy mahay zegny vahoaka andeha flo 4 heures 3 heures 2 heures du matin pour 10 minutes rano alefanareo normal anao zay mandeha l'hôpital be ao tsisy aretigny tsisy olo marary regninao ko tsy tension ndraiky tsy ampitory-maso mampalahelo aza pijaliagna vahoaka surtout za miaro vahoaka ny ambario be miaraka maty amy Palestine za miaraka maty amy vahoaka raha fotony raha tsara nisy tamy tanànanay teo zegny ameko ohatra nareo koa fa lany clé aloha ameko solution nareo mangala tahaka zalahy mangala tahaka magnontania zay atao ampitanàna karakory nataony SNBCE sosimavo siramamy tantagna rano taminay teo la commune nitantagna rano taminay teo 24 sur 24 vahoaka mijaly motro mijaly rano tanàna ely tsy voatananao zala kofa tsy mavita zay olo amy jirama ao fanambara amy président nareo adosoa soloany mahay raha maro ane mpianatra nosy be mahay raha nianatry mahay mitantagna io ameko solution nao monsieur le préfet mbario be
anareo ndraiky miara amin'ny condo miaraka amin'ny OMC taloha SNBCE Sosimavo Sirama un hectare fartondrandro des mois et des années tsary nijary rano Nosy be fotony nino hendreo ny tantagna izy ino raha nataondreo nampiasa citerne ro za mipetraka io ambody mangasoa io tany livegnany tavondro io ambodiny manga ambaniny vovo tavognaka am levy mbola haiko place misy izy nambara za naboaka za nipetraka tambody mangasoa teo logement 15 zay ambody mangasoa managna citerne alefany SNBCE baka marandregny aloha ny mpianatra mandeha mianatra citerne avy magnatriky rano olo mangala yo deva am tragnonay logement 15 o citerne mitsanga mangotany olona ambody mangasoa tam fahagola za mpitantagna rano za mpamavaniny robinet io I vaniny citerne io mangotany olo tambody mangasoa teo tamizegny bonsoir rafoza ko rao sandry Belgique non misy raha tsy mamango safe za pitana vaniny citerne io za tsy miasa amin'ny SNBCE tsisy korontagna zay olo tsy milatra tsara meko rano milatra so aroe izy kanao avy fa fagnaragna tagny vahoaka so aroe izy ka tokatragno avy eo mipody fandreny citerne mitondra so aroe nao koa nao dikan'zegny intelo mipody citerne io mandrapaviany midi ataova konty so aroe izy ka avy agnatin'ny citerne mipody intelo mahazo raha misaigna vahoaka mahazo raha nandikigna ny ray aman-dreny mandeha mianatra madio ny mpianatra jusqu'à l'école vazaha tagny misy zegny nefa ny agnabo agny école vazaha cadre reo mbola misy citerne mizara rano agnabo agny misy citerne mizara rano en passe misy citerne mizara rano en labande misy citerne mizara rano numéro 4 jamanjary zegny la pointe io la mairie tantagna rano teo lala be jiaby misy fontaine publique Arnandais Dawara je fontaine publique tsy hitanao feky nagnakory tamin'ny andra zegny 1600 francs vola ifegnesaka fanjava amy la mairie rano 1600 francs mangotany olo be taloha nareo kofa matrazy monsieur le préfet mety amaly boka anao zao hoe aka population nefa nitombo ka justement 1 plus 1 tsary nandeha 15 égale 2 fo monsieur le préfet ataova compte 4 hectare tany Sirama nitondrany SNBCE Sosimavo Sirama tamin'ny andra zegny vahoaka tsy nijaly rano compter 4 population Nosy be fotoagna zao nagnino atsika fa tsy manondraka tany Sirama fa tsy mihodigny dikan'izay boka ataoko mahampy rano ny vahoaka samy baccalauréat préfet samy mahay taratasy fa filière tsy miragna désolé tokony rano tsy hitondragna ary parce que fa tsisy fary fa tsisy raha tondragna tokony mahampy rano vahoakany Ambariobe vahoakany Ambariobe mijaly rano nefa ny oeraoeranao teta afa vita pièce navy machine efatra fa mihodigny kelera koa même tambilobe tary ta Siramana ambilobe même chose vahoaka tsara nijary rano tambilobe to ny heny Sirama ny heny Sosimavo ny tantagna rano zay ty niaigny tamizegny ino solution amiako anao préfet
atsika managna pompier firy amy la mairie eo ambarazay baka atsika managna sekinatry ako adema misy pompier afaseny nagnino ro pompier ro tsy zaragny isaka fokotany isaka marandray magnatriky rano oleky tsaiky andeha antra 7 heures andi faut 4 heures 3 heures 2 heures du matin gala rano pour 10 minutes préfet faut bouger aretigny n'olo mipetraka ho irany magic système il faut bouger ampiasa ro pompier la mairie io mizara rano amin'ny fokotany ro mandeha mangala rano ampombolava ro mandeha mangala rano amin'ny kaskady azo ataony zegny solution zegny pompier sekinary tsy isan'andro ne misy avion hoe azony ataony pompier sekina mizara rano amin'ny vahoaka ifagazoaly nosy be misy vola anareo misy vola mivangatany manangana tragno chateau anareo tsisy vola andeha sauvegna vahoaka non tsy marigna aminaka zegny amaridoka io misy rano gratuit asava mangala rano ary pompier magnatriky isaka fokotany ino andeha nanaovagna pompier io basy atao décoration lakorony la mairie atao décoration ny faseny kofa tsisy vol atsefa ao bouger les fesses allo nareo mandeha magnatriky rano amin'ny quartier zegny hoe magnatriky rano navetsy magnatriky rano anareo amangirakirana zegny haiko anareo mitia vahoaka itsefa pompier itsefa citerne solution miako zegny monsieur le préfet fa vahoaka kajo tofoko anareo asa toa soma fiagnam-bahoaka zala chefinareo neny moaly no watawata tsy ekegna malagasy karaha malagasy mamono malagasy aza vonegna malagasy appliqué volagna chefinareo président zegny ambario be ranjary sahiragna nijaly déjà population fa tsy voasurveiller nareo resaka carte d'identité isaka non fa marandraigny fatin'olo bajaj tsy vo maîtriser nareo nefa nareo napitriky bajaj teo zegny napitry zao ka ho tonga saigny lakoky tsy volagniny mbo hitrika amy lakoky za boka io lakoky ndraiky APMF ankeranakaboka io firy olo nivonely lakoky i bajaj zay mba ino raha nataonareo transport en commun anao koa fa nividy ticket na anao fa nagnefa dikan'zegny assurance nao miondragna agnatiny ao tokony managna assurance passager agnatiny olo andesinareo fa ignan'olo koa nandesinareo e généralement bajaj io tsy transport en commun mbarako anareo anao koa nahita bajaj niasa un pays araiky volagny fa le pays les pauvres amanjary atao transport en commun bajaj karaha ataonareo nagnano téléphérique tsy transport en commun je suis désolé ke amboara tanàna solution miako anareo zegny ampiasa citerne atsika misy pompier firy pompier afaseny ary azo ampiasaigna ane firy pompier amy la mairie eo azo ampiasaigna tsy rano tsisy anosy be fa nareo mila vahoaka mijaly zegny ny misy
Oaf boka sara nos be toujours misy maleny alignandra aboko tsisy tany misy maleny alignandra mandilitra ambarivo be io normal tsy aiky avy à l'école mandry tsy ampy torimaso tsy adalagnandreo Tananarivo ane tsy mila bajaje ro tsy foagna tsy adalagnandreo tsy mila zo fa nohony atsika elijeri tsy miza vision lavitra nampidirigny bajaje karaha napiditry tsy haiko agnomby bakandroy nampidirigny anosy be eo de vonogna labatsoara aleo midiry anareo bajaje vonoa vahoaka nambarivo be c'est ça raha misy idrika amy lakôky za APMF raha koa fa nifagnatike karaha ataonao miondragna avion agnatiny bien vanganao agnatiny volany vanganao bien avion igny agnatiny igny assurance nao zegny ny atao hoe transport en commun azovy amindreo bajaji miasa io mba misy assurance ny passager APMF agnontaniako eto azovy amindreo sambo mitatitry vahoaka ankifigna à la pointe ankifigny mba misy hoe assurance ny vahoaka nefa ny vahoaka magnefa lafo tsy haiko 100 000 tsy haiko 4 000 mitsaka ino assurance ny vahoaka mamon'olo mandeha lagera matibory ro koa dobo agnivo rano ary aia asanareo APMF amizegny fitadiavam-bola ane lakôky za tsy contre fa io tsy transport en commun koa anareo karaha APMF lakôky tsy transport en commun zafady fa noho ny tany mahantra olo magnano raha tsy fatao non ro tsy mamango raha ataondreo ranabavy ro magnano olo dokotry loatra afa miagna solution nareo zao mba ndeha mitany koa aboabasy zay hitanao mety izy fambarako anareo zegny rano itsefa citerne pompier jiaby anosy be eo isaka marandraigny asefa magnatriky rano anareo misy vola fanjakagna anosy be misy vola fa zay kazabadoegna vola ny visa jiaby midriky anosy be eo magnino ikenareo mandeha Tananarivo est ce que Tananarivo ndraiky nandefa vola aminareo vola midriky amindreo amin'ny aéroport ro misy aéroport aroy maventy 4 millions des millions et des millions visa midriky Tananarivo ndraiky namezanareo ambarivo be nion kelera koa fa nareo ndeha lefanareo agny parce que nareo hitandreo gogo bonjour tati Charlette non zanako fa ro magnadokotry olo loatra mengilengery anareo zay ko avy baka ty mijotso faseny magnefa visa fa nareo passeport vaza zay ne magnefa visa famboara baka tanàna vola ny visa ne ampiasa aza lefa Tananarivo est ce que nindroany ndraiky nalefandreo aminareo zegny edy ny fidianany vahoaka anareo io iady zone vahoaka koa fa tsy vitanareo miala ambilaza magnapetraka olo hene iady zay zone fa tsy andeha mpigadra zay andeha nambotro zay andeha mody zay prison agnadoso fahignana any amy prison oh andeha matsika ty raha tsy arinisitra agnatin'ny 64 ans ke zegny volagna topoko aminareo APMF mifagnaraha ndraiky tompony lakôky mifagnaraha ndraiky tompony sambo mpitatry bahoaka
asiava assurance vahoaka amin'ny ondragna io fa ro io tsy akoho ala tsy vorogno sagnatriany vava ro tsy aomby ka ondrana los sans assurance non frais koa fa nataonareo lafo ampidira agnatiny ao assurance ny passager nde izy magnano zegny za tsy manakagna ro zandro ro miasa parce que ro tsy mandeha l'école bakandreo bakany lakoky bakandreo baky ny bajaji ro managna tokatragno managna vady magnefa tragno normal ro amizay mitondra lakoky io koa ny farany mora andesigny mba firy aminareo mpiasana PMF ny sava mpitondra lakoky hoe misy fascule anao koa fa nitondra ranomasina misy fascule anao dikan'izay boaboazay baka anareo zay boka andeha hagnano zay baka anareo hagnano kolikoly aza la mba hiasa zala allo frère allo aza somegna fiaignam-bahoaka aza somegna fahignany vahoaka aza atao hoe maty vao raha malala vahoaka non allo mitsabo toy zay misoroko solution misy koa problème latsaka azafady ino foasanareo ONC ambariobe io ino itondra voninahitry fa aza mambarany ONC itondra laza fa aza mambarany ONC vahoaka matiny aretigny tsinia noho tsy fahaizanareo asa potegna ambariobe io tsy mila magniry hoe andeha atao karaha Maurice o andeha atao karaha Seychelles ambariobe io teky izy ambariobe garamasy fa nehanehany lomay bakagny avy aminety io zay tsy nagniry New York zay tsy nagniry Maurice zay tsy nagniry tsy ako Seychelles teky koa teky garamasy fa navy taminety io ambariobe par an 74 paquet-bo mandalo io mahazanaka nosy be za mahay compte ny paquet-bo mandalo io ohatriny paquet-bo raiky mandalo andra raiky mandeha eo vola Tananarivo azafady atsika kaza mifagnambany zalahy anareo milanagna baka zay managna baka anareo managna filière anareo zay managna filière ane fa koko tsy miragna ho avy fifidianagna mera za mitodika amin'ny vahoaka ny ambariobe karaha nataoko nagnanitra anareo teto tsy za lampanjery wala tsy za tragnony fagnahy tantara tsy fagnadigna ireo ty edy mpagnano volagna zay boka ro fanjakagna reto hoe tantara tsy fagnadigna ampatsaroviko ro koa fa tantara tsy fagnadigna vahoaka ny ambariobe ifidy mera atsika 11 décembre koa tsy raha handeha emitondreo koa boka zo ro afa mandoky tellement ro fa mavozo tsy azo maro agnisa ahodikodigndreo daty io ahodikodigndreo mila taratasy zegny hoe ay za mitodika amin'ny vahoaka ny ambariobe ny volagna za teto antsika mpifidy législative ndao za valaivinakagny za teto fa nivolagna mahaiza mizaha nareo e aza mitsambiky impia nareo ifidy député e za tsy nalaigny labanany fa za nampatsiaro hoe olo io zay fa teo nagnano indépendant e izy navy Tsimbazaza izy SVM nivolagna zay za teto ampodiko ndraiky nivolagna za tamin'ny katakata porofoka io zay fa teo e indépendant izy navy Tananarivo izy nanjara SVM 10 taogno izy teo nanarako atsika tamizegny
nifidy atsika napetraka atsika amin'ny plasiny izy fanjavatsy ny heriny non malaky volana izy koa fa vita fifidianana nanonga Tananarivo izy ndo zava levonaka ao fa zafa ny volana teto nivadiky zalahy igny navy Tananarivo agny e volaniko navy amy rano volaniko aminareo Ambaribe zany indépendant volaniko Tananarivo izy mivadiky nino rano boaka tamy Somarô ny baribary ny rano asitriky zay ene tsy gogo zay ende tsy nandeha l'école fa zay nandeha l'ikoly ny baribary ny rano asitriky ny forcegna olona nagnano bravo olo mbola tsy nagnano fo tokony mandinika anao monsieur le député fa nanataonao tsy nety ny volagna za teto tsy hoe Ambaribe malegny vahiny fa zay efa kajo ataonareo l'escalier ambilaza eto hopitany hitondra tanànanay biby martagna zo Lyonnais zo ndesinay tompiny tsy Lyonnais zo rongorongoenay tompiny igny za tsy gogo karaha ro mama ily ro gogo anareo koa ty latsaka mindao milatsaka amy taninavianareo agny anareo mitondra tanànanareo ataonareo miragna New York ataonareo miragna ino Maurice fa zay tsy andeha andesanareo miragna Maurice motro tsy mirehetra rano tsy mandeha a Maurice ay misy zegny Maurice tsisy zegny ndray Maldive tanàna elo tsisy délestage io agnilatsika io Maldive tsisy délestage wala tsisy rano tapaka hely nosy farany hely océan Indien io Maldive tsisy délestage ndo amza io nosy karaha tsika mindao nareo milatsaka ny tanànanareo agny zalahy fa tsy eo nareo avy andeha raha extraordinaire on dirait que vous êtes le bon Dieu andeha gn'ova Ambaribe nefa nareo teo fa tsisy raha ke za mitodika amy vahoaka ny Ambaribe surtout anareo ntety aza mitsamboky mipia nareo fifidianana be ny tanàna fa ro io fa teo dimy taogno izy teo tsisy raha pare namotika Ambaribe nataony nambarako teto zegny il y a 2 semaines namotiky nandroboka Ambaribe nataony niany za nibaka diso anao agnatin'ny 5 taogno tsy hainao nagnary izy 5 ans zegny be frère tokony fa hainao tagnatin'ny 2 ans hoe tsy mety raha ataoko ty fa aloha amboariko mbola managna 3 ans za nataonao raha zegny kokonao fa nampiasainao nirobatinao nosy be losanao niala teo tenao zao ndeha gnan'izay dokotry fa anao ndipody eo tsy possible koa raha nareo ndeha ngalatra raha fazatra nareo mangala bato vahoaka ny Ambaribe ho foazanareo ireo olo reto ndipody eo ndeha gnano valy faty zay raha ambarako anareo tsy marigna aminay zay tsy mamaly maty ny maty Zandrila Adolphe Samsudiny ry fidiana ry olo nianatra ny tety Europe manam-pahaizana izy tsisy miliara aboko izy tsisy vola aboko ndraiky izy atokisako izy tsy andeha ngalatra atsika Ambaribe izy zanakany Ambaribe fidiananareo izy Adolphe Samsudiny
ndray izy ariny ty pandrosa roatrinany tsy problème itsa ilikitsika rahalahytsika zo zandritsika zo zamatsika zo babatsika iaratsika mitondra mbario be miaraka aminany fa koa reto tsy mafoaka reto katakataporofika ndraiky tsy lany pani reto aza diragna aleo fa mandeha mikodona fa laka koa fa aloaka mbila eo mitoko voky vandy zay nde anao tsy mavozo ndragnahary za teo boka nitandregny direct ny ranabavy Belgique tiako raha nivolagninao zandry ranabavy rafoza jiaby boka izy sady ranabavy ko rafoza ko zandriko lakiliny anglais tiako raha nivolagninao igny Monsieur Ali Aboudou ameza ro football la boule maillot godasy nampitondrasina anao baka taty fa tsy andeha gnanaovanao oera ny propagande hoe baka tamin'ny partenarianao igny tsy baka tamin'ny partenarianao ao zay he baka taty nampitondranao zigny amiagna ro amin'ny football fa tsy raha io bloquenao ao ary za mangataka aminareo section football takinareo aminazy raha io koa tsy amiana mbara za tiako raha nataondreo zandry baka Montpellier regny misy ro zandry zay félicité zandry za félicité nareo zandry bravo ro zandry baka Montpellier nitondra matériel ny basket raha jiaby mikasiky basket ro tompony nagnatriky izy tao ny fody vavandreo jiaby tsisy raha angalarandreo baka maromaroa karaha ro zandry baka Montpellier regny ateran-tagnanareo amegna koa misy raha tenareo megna vahoaka aza megna fanjakagna fa ro io tsy marigny atera amegna aondrana conteneur agnontania tompony conteneur mbegna conteneur anao avy ambario be afaka fanjava roe mangala avion miambesagny na ventagna nareo e bon avia bon nareo section zegny hoe ty bon matériel nareo baka aminay malala tagnana fa io tsisy partenariat en football tam France taty nagnamenareo agnanaovanareo propagande ameza section rahandreo hakinay baka taty igny fa tsy andeha agnanaovanao blocage ataonao otage ao rahandreo zandry aby reo takia raha nareo zandry za mivolagna zegny koa tsy amieny volagnanareo za tsy andeha agnanaovanao oera ao deja zay fa naregny anareo aminareo staffinareo foko narigna sany raha hoe raha io aminany ao izy leranareo nivory ary atsigato misy partenariat miaraka amitsika nagname maillot football godasy tsy anaovanareo propagande amezareo zandry reo matériel football baka taty araiky baka tamin'ny zandry la jo malaza pone izy tompony mbola agny araiky nandesinao ameza tokony antany andehanana nazavady Ali Aboudou koa fa azonareo zandry ataova vidéo remerciement aboko ataova vidéo zahavanay izy sa tsy izy namenanareo tsy andeha miendro araiky vita chinois koa nareo section football volaniko zegny amin'ny Ali Aboudou agny raha nareo atsika kaza magnambaka vahoaka zala anao koa fa tsy managna mipitsa tsy fanagnanao fa tsy rano vahoaka andeha anaovanao oeraoera azafady miala tsiny miala fondro amezareo rahandreo zandry Ali Aboudou zay teto ane tsy nitery orognonao wala tsy nitery entendanao hoe tsy maintsy andesinao kolindreo zandry reto fa zay ny angavy anao nagna volontaire hoe atera fandesiko kene io tsy amezanao roa raha fa naventananay fa firy fanjava navianao zay
Mahaiza mifankatiava zalahy. Anao koa tiara-mony aminay vahoaka Anambaribe. Aja tanànanay karaha ataonay zay tiako mba nandeha taminareo tagny egny. Mba namely tegna tantanisanareo jiaby tagny egny. Fa zay tsy nagnano koforo na jenay. Ke ampodiko vahoaka Anambaribe. Anareo kaza mitsamboky mipieky. Fady atsika tsy lany-panihy. Nde akomba nosy kombafo fa tsy mihina katakata lany-panihy. Atsika iny bontsignandreo tamin'ny amborobogno, nivokisandreo sirop, atsika nandramy popotamo. Nanjary bontana. Ndre loko bontana zay fa rara hitandreo izy. Fa maro tsaiky tsy meo ino ma bontana zegny. Ke atsika fa voandreo tamizigny, atsika aza voandreo iky amin'ny araiky avy io. Toana zanakatsika, rahalahytsika, anadahitsika, havatsika. Ro io gasy karahatsika, fa ro jamais ke hoe andegna tsara nosy be. Impossible! Firy ny teo zay baka antety agny, antany be agny. Tsy antety nosy be volako baka antetiny agny, nitsaka rano agny. Nisy raha nanjary nataondreo teo. Alatra be vavany misy teo. Ke amarana koragnanaka, mandinietsika vahoaka Anambaribe. Namieko solution nareo teo resaka rano. Itsefa pompier, magnatriky rano isaka quartier. Zegny nataony SNBCE nitatagna rano teo. Nataony Sosimavo, nataony Sirama, citerne nitsefiny magnatriky rano. Zay ny tany tsy takatra ny rano. Aboko vahoaka kazavandesanareo. Vahoaka kazavandesanareo. Anareo zao ne prolongation monsieur le maire. Ko football fa lany 90 minutes nao. Anao zao migny amin'ny araiky 120 minutes. Nde 120 minutes io tsy endriky ay. Ho avy agny sa tsy ho avy agny. Fa lany clé nareo. Ko magnano raha mba ataova tanàna io hely zalahy. Ataova raha transparence. Agnamboatra lalagna ndray lalam-potoka amboara. Ataova panneau. Anareo mila mairie ne tompony lalagna zay. Lera magnamboatra tragno anareo mila permis de construction. Tirenareo aby olo. Henareo aby lakoron'olo jiaby. Anareo magnamboatra lalagna tsy ataonareo panneau. Vahoaka mila transparence. Anareo amin'ny APMF asa atao soma fiaignanan'olo mitsaka amin'ny lakôky io. Antony zany volagna zigny ihany. Eko loatra io ranomasigninay io. Ankifiny la pointe ankifiny io. Zo saison zo mamono olo. Asiava assurance olo mitsaka. Alio sintragna lavitra, prix ny lakôky, prix ny sambo ajotsonareo. Ampianareo assurance agnabony, olo magnefa lavitsy magnino, sady olo mitsaka misy assurance. Fa olo ampahivenareo lavitsy isy assurance, alatra be vava, alatra be vata. Sorako anareo jiaby mitandregny za, afaka andro vitsivitsy koa tsika mitrotro. Ciao, bye.